Чӑваш Енри финанс министерстви пуҫарнипе ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта Патшалӑх Думин финанс енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков та пулчӗ. Республикӑри банк пӗрлешӗвӗсем тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене тата хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Поговорить о том, о чем я сказал. Кӑҫал Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Республикӑри финанс министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни юр-ташӑпа ҫеҫ мар, ӗҫлӗ ҫыхӑнусемпе тата республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе асра юлмаллине каларӗ. Кунта, паллах, тӗрлӗ банк пӗрлешӗвӗн пулӑшӑвӗ те вырӑнлӑ пулнӑ пулӗччӗ. Пухӑннисем ҫурт хӑпартакан пӗрлешӳсем эскроу-счетпа мӗнле ӗҫленине те, укҫа ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Хӑш-пӗр саманта федераци саккунне улшӑнусем кӗртсен ҫеҫ йӗркелесе яма пулать иккен. Анатолий Аксаков сӗнӳсене хӑйӗн ячӗпе ярса пама ыйтрӗ. Вӗсене ӗҫтешӗсемпе пӑхса Думӑра тишкермешкӗн тӑратма шантарчӗ. Чӑваш Енре аслӑ экономика канашне йӗркелерӗҫ. Вице-премьер ун ҫумӗнче банксенче ӗҫлекенсен ушкӑнне йӗркелеме чӗнсе каларӗ. Пухӑннисем пуҫарӑва ырласа йышӑнчӗҫ.